Crash Bandicoot! Margus! Andri! Kas sa tead, kes see on? Vist ikka! Ta ei ole reblane. Reblane. Ta on Bandicoot. Ta on Bandicoot, jah. Bandicoot, eks siis eesti keeles vasterta. Ma ei tea, kes ta eesti keeles on. Ma tean, et ta on Bandicoot. Ta on Austraalia kõrbehiire. Hiir ta päris ole, ta on mingi kõrbekoerdega esalu, sest see on Dingo. Ta on... Ta on mingi elukas. Väisenaga meie peab teadma, mis asi ta päriselt on. Igal juhul... Me teame, et on Crash. Crash Bandicoot, ehk siis võib vist öelda, et PlayStation üks kõige legendaarsemaid tegelasi. Jah. Ja praegu me siis mängime Insane Trilogy, mis on siis esimese kolme Crashi mängu uus versioonid. Uus versioonid siis selles mõttes, et nad ei ole lihtsalt kuidagi nagu... Et nad on täiesti nullist tehtud uued mängud vanade mängude põhjal, selles mõttes. Nad ongi vanad mängud uues kuues. Jah, ehk siis uus versioonid. Jah. Jah, põhimõtteliselt. Oled mänginud varasemalt Crash Bandicoot? Tegelikult olen küll, jah. Crash oli minu esimene PlayStation mäng, esimene videomäng, tegelikult, mille ma üldse mängisin. Päris väikse põnnina, ütleme nüüd 4-5 aastas kuskil. Ja noh, ma ostsin endale hiljuti ka selle PlayStation 1 versiooni PlayStation 3 peale, sest et noh, seal vaatasin võimalust PlayStation 1 mänge mängida PlayStation 3. Jah, jah. Aga noh, kaugele ma ei jõudnud. Et raske oli või? Oli küll raske. Vihjaks nii palju, et Insane Trilogies on esimene osa veel raskem. Miks ta veel raskem on? Kas ta muutsid seda mänguga? Nii palju kui ma olen saanud aru, siis see tuleneb hüppemehaanika muutumisest. Aa, nad lisasid füüsikat rohkem. Jah, ehk siis kui varasemalt asjad, mille peale sa hüppasid, olid ruudukujulised, siis nad nüüd enam ei ole ruudukujulised, vaid on nende asjade kujulised. Aga praegu ma siis panin esimese mängu käima. See vist on tegelikult, ma arvan, et üks kõige legendaarsemaid või? See on tõesti üks kõige legendaarsem PlayStation mäng üldse. Ma mõtlen ka see Crash Bandicoot esimene. Jah. Kõik teavad, kõik, kes on kunagi PlayStation omad teavad, mis asja on Crash Bandicoot. Jah. Nii, et ma tahan Notchu levelit panna. Kus oli Notchu level? Kas see oligi Notchu level vist minu mõelest? See nimi on Boulders, ma usun, et see on see, kus selle paljast ära, kus see, mis oli Unchartedis ka. Arvada? Ma usun küll. Ma pakun. Okei. Ühesõnaga, mina olen... Tähendab, ma ei ole esimesest osas kaugemale jõudnud. Kui? Sest, et ta võtab... Ta reegelt jõhker on. Jah, sul oli õigus taga. See on Dark Souls 4. Jah, seda võib täiesti niimoodi kokku võtta. Kuigi, nii palju kui ma netist olen lugenud, siis... Teine ja kolmas osa nagu ei pidanud nii karmid olema. Sest et see esimene on küll, et tal... Sul... Võtaks elu ka ära. Igas juhuks. Eksimisruumi on siin täpselt null. Aga see tegigi vanad mängud heaks. Nüüd tänapäeva mängud ongi lihtsalt nagu... Noh, me oleme harjunud igast save'ide ja checkpointidega, et me saame nagu lõpmata siin uuesti alustada vaata, aga Crashis küll sellest asja ei ole, jah. Kus juures... Seda mängu mängides ma just hakkasingi mõtlema selle sama asja peale, et tegelikult tõesti, kunagi olid mängud raskemad või siis meie mängimisoskus oli nii palju parem. Väiks oli rohkem aega ka mängida, vaata, oligi rohkem aega enda oskusiga täiendada. Ja ilmselt ka igasugused, ja sinna läks kohe. Tegelikult isegi hästi läks praegu esimese kohta. Niigi sai kaugele. Et muidugi ka ilmselt see kogu see kehaline reaktsioon ja kõik muud asjad olid noorena paremad. Noorena paremad, jah. Ütleme niimoodi, et kui sul seal juba vanuseks on kaks numbrit, siis juba oled sa oma mängud ära mänginud, jah. Noh, e-sportlaste karjäär lõppes, kui on 25 või? Nii, nad räägivad, jah. Aga samas... on... Vau, tegin niimoodi ära või? Raske mäng. Võin enda kaitseks öelda, et ma olen harjutanud. Aa. Või pigem siis mängu kaitseks öelda.
aga ma tahan ikkagi seda notch'u levelit teha, sest see notch'u levelit... Mis see peaks olema peale esimest nagu tõelist bossi, kes siin mängus on see paks vett, kelle peale süüpad? See papu-papu. Jah, nüüd peaks tu... ei. Rolling Stones Hogwild. Vahvas. Täpselt. Ja mis ma veel tänases videos mõtlesin, et kuigi noh, esimest osa ma väga ei näita, sest et ma... Olen seda äkki liigub palju mänginud. Jah, aga pigem ma tahaks proovida esimest korda teist ja kolmandat äkki natuke mängida. Võtaks sealt mõlemast mängust esimesed levelid ette. Ma loodan, et me peame otsus kahetsema. Miks Crash niimoodi sükkust valatud nagu meile tegi? Sest et ta saab notsuga ratsutada. Õudne. On enne. Mis selles maailmas kõige nõmedamat on see, et sa oled nagu notsu seljas ja sa hüppad üle küpse notsude. Vau. Wow. Nii, kas ma nüüd suudan meeldega tuletada, kuhu need läksid kõik? Nii. So far so good, ütleks selle asja kohta. Ära, ära, sõnu. Mhm. Aga nagu sa näed, siis visuaalselt ta näeb väga lahe välja. Ta näeb küll enam. Ma ei näe kuubiku, nii ma olen Crashi kui ikka Crashi. Nii ma saan aru, kes ta on. Ta bändiku. Nii, täpselt. Ja sinna läkski see minu... Üks neljast ilust. Ideaalne sõitmine siis. Speed on nüüd juba plus 20 sekundit juures. Ja sellega see, kus selles see notch, millest ma nüüd üle hüppan, see ongi kõige... Üks nagu minu mõelest selle leveli raskemik kohti. Sest et ma... Okei, niimoodi. Jälle! Ma nagu räägin endale vastu tuleb välja. Õsnaga, tuleb ilmselgelt, et ma olen esimest mängu liiga palju mänginud ja võtame ette teise. Aitab sellest... Sellest... Naljast. Väidan, et ei oska mängida, aga tuleb välja, et oska mängida. Kas sa tead, miks üldse Crash Bandicoot tehti? Ma ei tea, äkki PlayStation 1 tuli välja ja neil oli vaja mingit eksklusiivi sinna peale. See oli tegelikult Sony soov pakkuda omalt poolt midagi Seal Sonicule vastu. Hmm. Ja just väga palju paraleeli tõmmatigi Seal Sonicuga, et kuidas nagu Sega suutis Seali teha nüüd üheks nagu legendaarseks näoks, siis nende soov oli samamoodi võtta üks juba vähem tuntud loom, kuigi noh, eestlast jaoks siil on tuntud, aga ma arvan, nagu muu maailm jaoks äkki mitte nii väga sinine siil ei ole tuntud. Yeah. Ja mis minu jaoks veel näiteks selle mängu faktide puhul väga huvitav oli see, et PlayStation 1 CD-d olid ju teatavasti 700 mega suured. Yeah. Ja see mäng ise oli kuskil 300 mega, natukene peale, aga selle jaoks, et laadimisaegu kiirendada. Nii, selle jaoks, et laadimisaegu kiirendada, siis lisati sellele plaadile üks 300 megane fail, mis oli täiesti tühi fail. Ja see kirjutati siis nii-öelda plaadi ette otsa ja plaadi siis nagu lõppu kirjutati see mäng selle jaoks, et ta... Vestis on üks suudaks mängu faile kiiremini lugeda. Hmm. Et väga lihtne asi, aga ilmselgelt andis nagu mängukogemuse väga, väga palju juurde. Ja need level disainid on... Ma ei viitsi tegelikult algusvideot üldse vaadata. Level disainid on... Mis ma temaga teha saan? Ma ei tea. Ta on läpakas käes. MacBook. Crashbook. Crashbook, jah. Et need level disainid on tehtud just arvestades seda fakti, et sa ei peaks korraga liiga palju mängust ära laadima. Ehk siis see on nagu see näiteks, et miks me näeme niivõrd palju selliseid kurve, millel sa ei näe, mis kurvi taga on. Mm-hmm. Just sellepärast, et niimoodi sa andsid masinale rohkem võimalust laadimiseks. Aga mis nüüd saab? Nüüd Warpis oli mis see, et sa oled kuskis seal kesktuas ja siis sa saad valida üks kõik, mis tasemele sa läheb. Ma olen mänginud teist osa. No siin oleks küll seda 300 mega nüüd vaja.
Jah, täpselt. Noh, PlayStation 4. Nii, ja siin ma saan nüüd valida leveleid, on ju? Jah. Ma ei viitsi üldse seda... Mis see tüübi nimi oli pahalase? Cortex. N-Cortex. N-Cortex? Mis me siit võtame? Võtame esimese selle Snow Go. Snow Go. Snow must go on. Uga-puga. Ta oli aku. Aku. Aku-aku. Midagi sellist. Aku-paku. Pakun, et ta nimi on aku. Akupank. Mhm. Eelmise suvel Pokemon Go jaoks oleks vaja niisugust asja. Nii, siin on meil Nitro ja siin on meil TNT. Mis see Nitro meil? Seda. Ok. Kui TNT on timer, et ta enda põhkus Nitro lihtsalt... Lihtsalt ei tee seda. No. No, tule nüüd siia. No. Ilmselgelt jää peal on keeruline Austraalia kõrbehiirel uisutada. Jah. Ta näeb praegu elus esimest korda jääd. Seda sõlt enam külgates. Aha. Noh, rohkem polegi vaja. Nii. Mida te uisutate? Võtsid mu aku ära. Vaata, Nitro on siis nagu halb, või? Jah. See ei anna sulle Nitrot, see ei ole rallimäng. Võtta enda aku ka. Aku, aku. Aku sihka. Jah. Ühesõnaga, jätame siit need kastid praegu kus seda ja teist? Jah, sest et eesmärk oli ju level ära teha. Või siis ka mitte. Jah. Ehk siis... selle mängu puhul on nagu raske aru saada, kas sa... No tegelikult, noh, tead on see, et ikkagi sa saad surma sellepärast, et sa ise ei oska mängida. Aga sa tegelikult iga mängu kui. Jah. Aga sina oled ju see Dark Soulsi fänn, on ju? Jah. Aga see on ka niimoodi, kui sa ei oska bossi läheb, siis sa saadki surma. See ongi kõik oskuste küsimus. See on tegelikult õnnega pooleks ka niimoodi, aga ikkagi enamasti on oskustes. Näiteks nagu see, see oli ilmselgelt minu viga. Siin on need kaadrite ära tundmine. Jah. Millal sa võid vana su juurde minna, millal mitte. See on nüüd see koht, kus ma peaksin selle... Käsnakalle 3 tundi hiljem. Ikka veel siin. 1 igavik hiljem. Okei, ma teen omale ühe elu juurde. No. Teen teega. Jah, soovitatavalt. Mis on kõunu või? Ei. Me ei saagi rohksu minna. Kui sa viimast ühe korra ära võtad, siis enam sealt samas kassist õuna ei saa. Näed, sa said oma ühe elu juurde. Mhm, aitäh. Aitäh, te külmutatud õunad. Kui mis õunad need on? Kusjuures, nad ei pidanud olema õunad üldse. Nad pidid midagi mingi taprikoosi laadsed asjad olema. Kuigi nad näevad räägelt välja nagu õunad, aga... Kui ole... Või... Aku ohverdus oli ennast väärt. Mhm. Aga läheb edasi või? Siin on päris pikad tasemed. Tegelikult mulle see näiteks meeldib, et sul on... Siuksed asjad. Sul sellised tagantvaates, kõiks kolmandisiku vaates levelid... Ja siis sellised külje pealt kaksti platformid. Asenduvad side-scrolleritega, et see jah. Crash panni koh. Teeme niimoodi, et kui ma surma saan, siis ma võtan kolmand ette, ei näe. Jah. Ära nüüd meelega surma. Kus üles ei olnud päriselt meelega. Sa ju tead, et see all ei tohi olla. Nägid sa, kus silmad suureks läksid, eh? Võt, see on oskus. Refleksid. No nii. Tule siia, tule siia, üles. Keeruta.
checkpoint oli. See on nii lahe, et esimese ja teises ja minust kõigis kolmandas on see game over on täpselt sama tüüp. See lõpuks siis, et hakkad seda nägu vihkama. See on see... nagu Dark Souls tüüb see You Died ja siin mängus on see vend. Siin on game over. Kuidas kes ta üldse on? Ta näeb välja nagu see aku, aga... Ta mis ta aku, aku, see paha vend. Uka, uka. Uka, uka, jah. Raudselt nii kui nii meile nüüd keegi kommenteerib, kes see päriselt on. No, me saamegi targema. Jah. Ma üldse ei... Ei taha kuulata teda rohkem. Nii, ja nüüd võiks kolmanda ka... Sest et kolm on kohtuseadus. Ja nüüd ma ilmselgelt ka tõestan selle ära, et ma teiste kolmandatus ei ole mänginud. Jah. Vähemalt mitte selle Insane Trilogy peal. Üks veel, mille pärast see Insane Trilogy on saanud räigelt pähe, on see, et sa ei saa alguse videot ära panna. Ja siis ma hakkasin nagu mõtlema selle peale, et sa nagu kritiseerid mängu selle pärast, et sa ei saa alguse videot ära panna. See juba näitab seda, kuidas mängurid on muutunud. Kui on mängurid. Jaa, et oh, kuule, see on halb mäng, mis on alguse videot ära panna. Mäng ise on väga hea, aga selle pärast panen talle vähem punkte. Jah. Sest et miks ka mitte? Pehmud, noh. Nii, no, ilmselgelt... Kolmurgaga peaks ju ära saama panna. Jaa, aga... Vaata, nüüd ma kukkusin Austraaliasse. Või ma ei saanud, ei, see vist ei olnud mina, kes kukkus. See oli kummitus spermatosoid. Jah. Crash ei oska joojooga küll mitte midagi teha. Aga lahedad kleepsud on läpaka peal. Vaata seda jääkaru. Nad võtsid selle teisest osast, panid ju... Pistuuri. Võtsid Austraaliasse ka see, jah? Jah. Tead, miks jääkarud pingviini ei saa? Sest, et pingviinid elavad all ja jääkarud üle. Aga see jääkarud elab all. Immigrant. Immigrant jääkarud. Nii, paneksin selle ära, siis hakkaks... Meil ei ole lugu vaja teada. Näiteks ka kolmanda osa... Näiteks ära ka selle, kuidas ma kolmanda osa esimeses maailmas surma saan. Jah, teeme nii. The Time Twister. Mis see kolmandas on nimi üldse oli? Esimene Crash Bandicoot teine oli Warped ja kolmas. Kolmas? Ma ei tea. Nii. Jah, ok, lähme siia. Ma küll ei tea muidugi, kas see on esimene level või mitte, aga... No seal oli üks olemas. See on jah väga lahe, et siin on sellised boonuslevelid on levelite sisse toodud, kus sa saad elusid õunu juurde. Ja siis neid sa saad lõpmatu aru kordi proovida, nii kaua kuni siis sulle endal koppa ette viskab. Siin ta õpetab nüüd jälle enne. Jah, see on siis kohti esimene tase. Ja siis saab crouchida. I'm a sneaky bastard. Kuidas see küll kasu leidab? Ma arvan, et ma saaks neid lind ja siis süüa nendest tõunad võib kätte saada endagi. Need on need Twitteri lind. Jah. Kas see on mingi Harry Potteri kits, või? See kits... See kits tunneb asja. Selle kitsega ei tasu jamada. Okei, suhane tõunad. Let's go forward. Proceed. Ära jama selle kitsega. Aku, aku. Puga, puga. Nii. Väike checkpoint. Esimeses Crash Bandicootis, et see mäng on küll 20 aastat vana, aga level design on siiani lihtsalt nii suurepärane. Et... Minu mõelest isegi nagu aegumatu. Kus ta nüüd läheb? Oho, mis nüüd juhtub? Kas see on see boonus level või? Ei, ta viib kuhugi mujale mind. Et selles mõttes, et nagu... Osade mängude puhul sa kohe saad aru selle, et... Näe, me saime droppi. Jee!
et kui sa mängid sellist vanasid mängu, et sa kuidagi nagu päsinud on. Aga selle mängu puhul ei saa seda öelda, sest et ta on lihtsalt, noh... Ta on lõbus. Ta on lõbus, jah. Ja isegi see, kui sa ei oska seda mängida, see kuidagi ei vähenda selle mängu lõbufaktorit. Vaat, kus see tõunud või? Võib tagasi mingi, jah. Okei. See on mingi Harry Potteri level. Harry Potter enne Harry Potterit. Harry bändiku. Mingi Battletoad või? Mhm. Siin kuidagi on kohe eos tunda seda, et noh, kolmas osa pidi väidetavalt kõige kergemist olema. Mm-hmm. Et neid checkpoint on ikka nagu väga heldelt üksteise lähedale laasetud. No, vist said seda tagasi siis, et esimese kahe mängu kohta mõtlesin, et ei, et nüüd aitab. Jah. Et anname natuke armu. Vist hakkaski mängud lihtsamas kui üldse minu, kui see mäng välja tuli. Sellest mängust alates hakkas mängud lihtsamas minu. See oli see Verstapost, mis ütles nii, et kui crash läks lihtsalt, siis peab kõik teise mängu ka minema. Ja see kõige esimene level. Okei, teeme ühe veel. Siis me saame video ära lõpetada. Ja. Aga mis ma veel selle mängu kohta oskan rääkida? Ma seda mängides, just seda esimest osa mängides hakkasin mõtlema selle peale, mis ma ka podcastis ja veel mitmes kohas olen rääkinud, on, et mis siis saaks, kui sa näiteks... Mis siis saaks, kui sa annaksid praegu selle Insane Trilogy sama vanale, tähendab sama noorele inimesele kätte, kui meie olime, kui esimest korda Crash Bandicooti mängisime? Kas tema jaoks mäng tunduks raske? See oleneb, kas on tema esimene video mäng või mitte. No oletame näiteks, kui ta on Minecraft. Siis see on kindlasti raske. Ma seda jällegi oleneb täiesti mängijast endast ja tema oskustest. Ai. See on küll omal on. Miks ta mind jahib? Nii. Okei. Nende vastu vist ei soovita minna. Mhm, pidin vist alla minema siit. Aha, parakuuda on või mis need on? Meriangerid või merimaud? Paid on kuidagi... Väiksed võrreldes nendega. Väiksed paksukesed. Babyhaid. Ponsikud. Checkpoint! Nii. Aga see on tõesti tundub küll palju lihtsamale. Jaa, kuidagi... Ei tead, ma olen harjutanud seda vahepeal. Kus sa nüüd lähed? Sain omale veeskuut või? Kui ma saan lasta sellega? Oho! Nii relvastus antakse kätte, mis... Fancy! Lasub kahureid välja või? Torpeedosid. Ja mul on 8 elu. No, kus lähed? Ai! Ai, tuli võttis ära mu see. Aga see on mis see uka-uka või? Vee all on uka-uka. Vist. Aga siin ma ei saaks neid asju siit ära võtta. Jaa. Selle pärast ongi seda. Seda asja või. Nii siis vastu ei läheks. Näed. Ees väike skuuter. Ma
üheks elu juba. Väga, väga eduliselt läheb. Mõnusalt värviline mäng lihtsalt. Noh, tule siia nüüd. Kus neid kalu nimetati, mis ennast õhku täis tõmasid? Kerakalad? Merisiil. Ei, merisiil on mis teine. Merisiilik on see pall, mille nohkab. Ai. Okei, ma lähen. Ei lähe ka. No, lase! No mine lihtsalt alt läbi. Ülevalt. Sellega on nagu väga raske juhtida. Aaaa! Ja see osas 10. elus. Mis see kristall tegi? On kristall. Jah. See on nagu mingi lihtsalt 100% jõuks. Kindlasti. Nii. Kuule, ongi level läbi. Ja ongi tehtud, jah. Vau. Oleks ülejäänud 2 tükki ka nii lihtsalt näinud. Jah. Aga mina soovitaks Crash Bandicoot Insane Trilogyt kindlasti just nagu meie sugustele, kes on üles kasvanud PlayStation 1 ja Crash Bandicootiga. Aga samas võib kindlasti ka uued tulijad mängida seda, aga enda lastele võid soovitada või mingile põnnile. Selles ma ei ole nii kindel. Aga miks? Sest et tegelikult on ikka tegemist suhteliselt raske mänguga. Mis õpivadki. No jah, tõsi. Et kui sealt nagu unustada see nostalgia osa ära, et siis mul küll tegelikult nagu tekib küsimus, et nagu mis siis täpselt alles see persus näiteks on kaasaegsete mängudega. Aga siis ta ongi selline vanakooli hõnguline mäng lihtsalt. Ja ongi siis lihtsalt selline mingi, ütleme nii, et mingi uuema arendaja lihtsalt selline vastus vanakooli mängudele, nii nagu näiteks võid Sly või Jack and Daxter või sellise ülejäänud PlayStation platformer. Aga samas nagu ma enne rääkisin sellest, et need levelid on ikkagi nagu siia nii head. Ühesõnaga, keegi meie vaatajatest võiks öelda, et kui tal on nagu õnnestunud panna kedagi, kes ei ole seda mängu varem mänginud, seda mängu mängima, et kuidas ta siis nagu suhtub sellesse. Jah, võiks. See võib päris huvitav olla. Aga lõpetame siis siin kohal see video ära. Näeme järgmine video. Tšau!